guys, welcome to Bodo Team Vlogs. So asa खालामो इसोरनि अननायाव नोंथांमोना मोजाङैनो दं. So आं दिनै नोंथांमोननि गेजेराव दिनै मोनसे ओरैबायदि इन्टारेस्टिं भिडिअ लाना फैगौ. So नोंथांमोना भिडिअखौ नायदो लोगोसे इन्जय खालामदो. So आं दिनै नोंथांमोननि गेजेराव मोनसे गोदान भिडिअ लाना फैलायबाय. So बे भिडिअआ ब्लगिं माने मा रोखोमनि भिडिअ जागोन नोंथांमोना नायदो. जों दा दैमायाव दुगैनो थांदो. जोंनिनो खाथिनि लकेल दारागाव माने लकेल दारागावसो दे नोंथांमोना नायदो. So let's go. Iklan shot kelani. Orang anda. Duwina. Oke. Onte seber gunung sandung begitu karena. Eko. Oh. Ih, lali mo bela. Oh. Isi aku. Apa sih bikin semua teman? Ini kan barlai macam. Foto shot today. Siapa? Vlogging. Ini berapa? Kalau kata lokasi kita kisah yang sudah kayak ini lokasi deko. Ini je. Hei, itu yang dalam. Marpuro aja sih orang pindah. Sini yang Marpuro dah berapa? Siapa yang tadi mbak? Part 1 tuni kumala sini tadi lah. Anu sini juga mana? Mau beli mana? Ini anu sini anu. Itu apa mana biju? Warga itu pakai lipat berapa kali kamu nanti? Yang ngasih di sekolah labang. Kita juga itu, saya juga pernah. Bila yang putus kok dia mau. Cuma itu minta drone lah itu nadi saya tahu dulu. Deh, pasti bisa. Yes. Nah, नोंथांमोना जायगाखौ माबायदि नुदों? Guys, नै जोंनि लकेसना नै हलिमुलि लकेसन. वाव, नायदो
ओइ इंलिश मेकानिक एसे कपि खालामनाय जाबाय दै बया मोननाङा इन्टारेस्टेड खालामगासिनो DSLR जोंना टीम ब्लक्सआ DSLR गंनै बायबाय खिन्थु बारा दामि दामिनि बायाखै थाबैनो आनबक्सिं भिडिअ लाबोगोन जों गोमजोर माबायदि मोनदों फैनानै गोसोखौ गोजोननाय मोनदों थारमाने जोङो 5 बोसोरनि उनाव बेयाव फैफिनबाय सिगां फैदोंमोन गोदो उन्दैयाव दाउ गावनो फैनायफोराव दुगैनाय रोंनाया नंगौ खिन्थु ये दुगैनायखौ जों दारागाव थांनांगौ गोनांथि गैया नंगौ बरिया आं गावसोर सोर मिथियो याव स' जों दायो दुगैनोसै वाव नै गासै लकेसनखौ आं देखायगासिनो नोंथांमोन नायदो सोरबाफोर जुदि बे दुगैनो इन्टारेस्टेड बा फैदो जों जयै दुगैनो हागोन नोंथांमोना लोगोफोर बयसफोरखौ सोनो दे गोबां मानसिफोरानो दुगैफैयो बेयाव गरम बोथोर न'आव मा खालामना थानो स' बेनिखायनो दसे इन्टारेस्ट खालामनायजों लोगोसे लोगोफोरजों दैमा दुगैफैबाय guys, naik location ko naik deh. Maro, maro. Idar, maro, maro. Boria. So, नोंथांमोना जों मोनसे बाथ्रा खोन्थानो लुबैदों माने जोंनि बे टीमा फार्स्ट टाइम दिनैसो DSLR शुट खालामगोन जों माने जोंनाव DSLR गैयामोन DSLR खौ दाखालिसो बायबाय थ' जोङो दिनैनिफ्रायसो DSLR जों माने खायफा सिलिमफोरखौ शुट खालामगोन आरो खायसे मबाइलजोंबो बानायगोन माने गिदिं बांसिन सुबिदा जायो बानायगोन आरो ना थ' जों ब्लगफोरखौ मबाइलजोंनो बांसिन बानायो जोंनि टीमाव मोननै चेनेल दं बर' टीम ब्लग आरो दागावनि टीम सलियो थ' नोंथांमोना नायदो लोगोफोरजों जानाय जायगायाव मिथियो Boya gitu begini, habis ya. Tangga by sini, habis yang dapat nak. Now action चालू चल रहा है, आप लोग देख सकते हैं, देखो देखो देखो, एक्शन करो। ओए, WW, राव boleh गया, Gila pala jibu di kana ya. এই দেখি কোটা সে দেখো এই পুরা গরমের মধ্যে দেখো এই পুরা বালা পুরা এই গরম मा खालामदों नै मोनसे खेला गेलेदों नायदों नोंथांमोना पुरा बाला होगोन आरो बाला पुरा दिदिसे आरो बडि अल टोटल बडि बाला दियासे Pilot. Naija. Didi. Wadi. Pura. Zoto baru itu dia deh. Gorong malah dilihat malah itu lagi bisi kira. Soalnya pura-pura gitu kan lagi.
Wah. Nah, dugiसिगोन. Ini godan niom खालामदो. Lokal Daragaonनि godan niom. Oke. Akhirnya balah handalin. Kok akhirnya uji lain ini dia mampu dengan mana mampu deh manti itu. Oh yang aku mesti lah itu. So jeng dukunya apa pada kepada bola, pun mesti tapi nih. Guys, keluar. Gamso kolam mana usah apa? Sui balik kan sekarang yang melakukan thoi kolam mana lagi. Bukan lagi nih. Online ni ada apa? Oh video itu simpul kamu deh. So gamsa ke mana men dah menghindar sorry. So let's start. Gabang mancian begitu ya beda meow. Jangan sampai jeng lepas saja nama. Kau belum lagi ya. Oi babu oi. Bilai. Kasih ulah balai. Ribe. Hey, gua nama bro. Ribe. Exam. Menurut मोनसे पूरा mind blowing exam expect. Oh sorry. Expect खालामो आङो. दे. Exam. Yes. Ini sang kota sana ki. Gusul lu ta sana gusul lu koi na? Tokor. Sang kota koi na? Reject करते हो ये. Libilane parang kamera dai. Tim ni musuh mah kelab itu jeng gumne nih, musuh perai nih. Gana lah cing. Gana lah so. Ini bohubuli. Wah, bohubuli nih. Wow, ini keren. Hey, musuh kita mau doang, kita mana kita? Aduh, ini udah kayak gila. Lanti geng. Wah, foto sudah pak. Upcoming 10 Gunda Kalpani Village.
Bukan di situ dulu. Oh, dia ada gimana? Overreaction. Dede. Ini naya ini. Wad. दा जोंना भिडिअ'आनो इन्डिं ममेन्टआव बोफैबाय नायदों नोंथांमोना मा जालांबाय थायो माने जोंनि टीमाव सासे सानस्रिनो रोङि दं दा इखो दैमा बारहोनांगौ जों बेखौ माने बिथां जगत गयारिया माने बारहोगोन आरो बामनानै उफाय गैया थ' नायलांदो जोंनि टीमाव बिदिनो अनलायो बिदा फंबाय गासिबो माने गोरोबलायो आरो जों माने ओइ एसे जाखांबावजोब्बाय जोंनि फागोमा ओइ नै अके आस्ते आस्ते गैला जानाबा oke ini mau lauk apa yang nak sandung dah kayak so guys ini video ini bikin terbaik so sama yang video kemudian kita like comment share are ini sih lauk genan ba ini sih aku subscribe kalam nah lebih cepat like untuk dapain dapat oke bye Nah, berikan makan sari, HP-nya sudah baju. Ini malah mahal nih sih. Oh, mahal nih sih. Oh, tunggu aja lah, aku nunggu itu interest. So,